Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram guruf mazé asó de bái, añí beggúnor cúkuriya. Ar zedún fura duniyar mazé Ruáingga asé, beggúnor zasé mehénnotoré Allah kobul gorí louk. Ibá zasé boói táibar ottó noó, beggúnottú zasé gúmottú seton ói. Koum ar din millotolla báfibar ottó. Bicí maincé hoór, maicá kalla lamator uggúa intabi tintabi doó nán hoór. Ehón intabi dilé zasé, honikka zudi ekká dhañga gorí bec kom óile híin loiyaré thanathaní galali goré dé tála buli, no matongga metóre hoói no maití di. Te ehón hoitó sailé, age foóila cúrur mazé añáráttu Ruáingga duniyar mazé bicí besáhara óiye óiye, Ruáingga ór óiye óiye, koumor lidar ókkol beggún ór ói giyói. Kiyá koum zasé ettefak no óiye? Aññí tiyar uite boro, híta tiyar uite, ezzon ekkán, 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 ekkán. Ói zar zar faáthi tete rakíyaré, ziín mone goró mogor ekkán millotolla buli zasé. E gura gura maa boin mozulum koum zasé duk fadde híinolla buli. Añáráttu ettefakor zururot. Kiyá? Mogorttu tuáñra lejon keén hásil goró na, Mog hondilla ettefak soó na. Dhaktor Hecem hoóde guru dhaktor híte zasé ek hotá hoilé beggúne manuwa. Tuimena, tuimena ziín hoór, híin beggún zasé Mogor icára, Mog ettefak. Añáráttu Ruáinggar uore, Ruáinggattu ezzonolla ezzon hásorot mili no fare, ezzon ettók goille arzon attók goró héndilla nái. Ehón hotá aiccé de, añí baittáma furai di, Ruáingga zulum seton, Ruáingga zulumor mazé muftala asé de bicí diri leti, aijja no. Iín kiyólla zasé zulum seton hádde hoilé Ruáinggar bútore yuniti nái, ar Ruáingga zasé, zulum iín kiyólla hádde hoilé 1942-or age loti, 42 loti dóri sailé oikká nohó, Moge onoráre zasé zulum goijjé dé. Moge zulum goijjé dé. Ehón zasé Ruáingga ziín decór bútore asé, ítara tinnán, tin kisímor zulumor mazé cíkar asé. Ek kisímor zulum zasé militerir, ar ek kisímor zulum zasé Mogor, ar ek kisímor zulum zasé añárar Ruáingga bái yián zetará faiti goijjé. Isalame as hoilé hoó, Arsu hoilé hoó, aró zedún nam ókkol asé eriya. Tóile itarar zulumor mazé ki asé? Cíkar asé. Kiyá? Ek fatir ek fati dine mare, o fatir manúic itara mari féla. Itarar manúic itara mare. Hére óiya noiya hodún zasé, bout dile hásil ókkol goré. Kiyólla báiyere báiye maron yián cúndor no, ze fati bogói. Añáráttu laibo fati, ziíne bogói. Añí nam dóri nohoir. Tin kisímor zulumot muftala asé. Abroji Allah híba hé durotto. Dusára óilde Mog. Ela Mogor hotá hoói. Hítara zasé zibá Ragita Lenzen. Tali sóba Ragita Lenzen ziín hoór. Ragita Lenzenor baittá'r mazé hoitó sailé maáni ki? Ragita Lenzenor maáni óilde Mog koum uggúa baade oinno koum zedún asé, híin tará tolla banai erón, híinoré zasé fáfiyok gorón, duniyat fúra bolón. Israilor dóilla. Hotá buzó niya? Israilot tó bout musolman tái óile fare. Mogor decót tuáñra tái no fariba, Mog dec bana óile. Tóile dolil ki? Sabut ki yián hoilé? Onorár hoitó somot hotá gom fúno. Baade Tuáñme Naingottú intarviu loiyé dé, Kaintu Kattú intarviu loiyé dé, RFA ttú adde BBC ttú hommottu intarviu loiyé dé, ere hoódde, tuáñra Rekain Armi no diyaré Arkan Armi kiyólla diyó? Intarviu mazé hoódde hondilla, añára hoódde Rekain no diyaré Arkan diyé dé, Arkan hoódde yián Tongú lóti Fini foijjonto Bangladec, Bandorbon, Tandorbon ziín asé, Helti Telti ziín asé, híin tarár mefor mazé gólaiya. Aññí Cáh Husén intarviu loilde 2012 mazé hoilám de no né? Moge de asé, tará tu 100 bosóror simen gín, tarár lidar mane guru dhaktor zibá Emon asé. Foóila cúrur mazé dhaktor Econ loiyaré, dhaktor Emon loiyaré, hítara Ruáingar hísthori babote bicí beésa beci goittó. Ruáingar hísthori sommáingottú háñda felaidé tará. E dhaktor Econ ottú azzú Etodin bade furaiyé diya. Itattú beci mohabiyo Hasimengking accíl de, Bangladecór mazé, Bormár mazé fúnguri gáñor tole háñtiyar eron, Mogoré tinin don, Mogor tinin háñtiyar ekkada banon, ure ekkada banon. Bormár mazé militari ma golai don. Militari golai di di de, durudde de óiye de, militari zin Mog asé, Hínd asé, bodda bodda boicó ókkol, Tram ókkol óiye. Théyimu, bumu, bumu cók héen óiye. Zibá niki Arkanor mazé Mog giya, plane thaimor mazé ziín niki manúic transfer gorí, híin zasé Mog golai diyé. Mog golai diyé mottor asé Rekain plane or mazé, Annokca Rekain ziín asé yá, híin zasé, hér zasé, militari golai di, faida hásil goijjé. Tará tin kisimor plan ore estemal goijjé. Rohingyare genocide goríbolla Wirasure tuli diyé, 969 banai diyé, Mogor bútore zasé, Neranjara media buli hoiyar, bodile media ókkol golaiyé. Tará appa appa ara ara fotti zahan mazé tará zasé, e Rohingyare rakí talen zaniba giya aguañte fo goríbolla, Rohingyare genocide goríbolla. 1942 or lóti kucíc accíl, 2017 mazé baade ya tará len zaniba aguañte fo óiye diya. Mogor, onara Mogor hotá óiye diya. Moge foila cúrur mazé Bormare brainwash goijjé. Hotá fúinno niya? Min Aung Hlaing e tar di no fare, etodin bade tar far diya. Ítara bútarar bútore goli, giya asé, añárar hóraf banai di, genocide gorá bái de hone. Daktor Emenge tara icára loiyaré, MP Cumai hoóban, iín age history onáttu buzá foribó, zana foribó, tuari gorá, study gorá foribó. Moge hoilé, hoóde Nad doriya, ítarar kitabot leká asé, añárar yó, añárattú yó asé, ítara dómmo goromma gobito de, hoóde Nad doriyar mazé sirimma báca bácaibó, giya asé musolman inóre. Ammotto ítara lorai, tongor giyar mazé aníbo yían, tarattú yían dilor mazé asé, tolla ragí talen ze mibare ki goijjé de, thetong goijjé de. Hotá giyar goijjé na, hítara murubbi ókkole, añárar dhulonor bacca ókkole dhulai bacca mazé age murar uore furikkar bahábe dhulai dito né, uitara honó dito hoi fare né? Itara de asé añáráre tongor faáre loi zaibói diba dito. Etolla hórani óile fungiri kemor mazé, beci fungiri kemor mazé sis ókkol tará beci giya goijjé. Ar Bandorbonor mazé training diyé. E Mog, añí onoré abar hoóir, Borma ziín asé híine, musolmanoré giya no goittó ki, Borma mullukor mazé age zaile biya gorí faittó. Borma ókkole aijjó dú ador goré. E Rekain ibá Israilor dóilla ibá musolmanor dei no fare. Honódin uggúa Borma biya gorí faijje, honódin añára Ruáinggaye Borma zai biya gorí faijje, Rekain biya gorí faijje né? Gorí fare né? Uggúa ezzone goittó saigge, ekkuwar dec foron gora goijje. Ítara haçi mari felaito. Hétolla, hítara añárar zedún genocide goijje, zulum goijje, zena goijje, ín zodi aijja Mogoré zodi goittó, ar dhilla no óito, honódin gorí faijje de asé né? Edún musolmanor gór zalai felaiyé, añára honódin Moppara zalaiyé de asé né? Kiyá Islam ma nai? Tará yían no buzé, ín Israilor dóilla. Etolla bazi ókkol, Mog hoó de ibá añárar, tuáñra zindigir mazé ítarar baf dhakile uddúa, tuáñrare fut buloi no dhakibó. Ar tuáñra Mog loi boiyó, Mog loi boiyó, Mogor ki hálot zani ar boito hoóde, Moge tuáñrar loi boibó né? Ítara tohón cókticali ói giyói kiyá? Musolmanor de asé, genocide ziín 2007 lóti goijjé, musolmanor doulot faiyé, guru turu fa felaiyé, thebel ainne, musolmanor tá ham garai faijje, tará ehón bicí kuwot zehón boni giyói. Age RSO ar IFF accíl to ma tará de asé, ULA folana dosana beggún moót accíl. Nur Sana Cah tará fúnoddo no ni? Ehón hoddúr torki óiye de ehón né? Ehón hoddúr torki óiye? Zendilla Japan ar de Misiror mesal di fariba onora. Japan hoddúr torki óiye, Misir hoddúr táki. Kiyá? Uitara Japanot asé, ek cíçi goille ar zone ar cíçi gore. Moge yó asé endilla. Añára Ruáingga keén, ezzonor ezzon fisari, ezzon loi ezzon fisari tonor zoriya añára aijja hoddúr tonor zulot fori giyói, fori gila goi. Óine? Ya zodi ekkán ya, ehónor hotá hoilde, onora zodi ehóno tuáñra zodi ehón ki gora foribo añárattú hoilé, nizor meçir mazé nizottú bót diyaré, military ar de Mogottú basibálla. Honókka de héndilla Ruáingga unity óiyaré PDF boni honókka de ham gora foribo. Ar noóite gele zan basaité mone hoilé, onora military faro, uro faro, ero faro goliyaré, e bañte sara loi de hamat loi zargói bandiyaré mari félar. Tóile muzur, añárar decót muzur táito, honó bátto muzur táito, thiañ no dileyó. Yá yó onoráttu military mazé gorí óile yó, añáráttu ki gorá foribó? Sisibó dóra foribó. Mogor hé, eén no dekí hítara, ze, yá ze Mogóttu añáitar haríle félara. Yá ótto yá, yá Min Aung Hlaing seton óiye to, Bormá muluk seton óiye. Yá añáitar zen haríle félar Mogór ótto idúa. Transfer goré de ínoré gólai zibá. Toi ela hí, yá zen hítara tu añáitar haríle félar, haríle bina ham hótom ói zailgói, tuáñráttu lebálaibó. Tóile tuáñráttu lebálaile toóu de háli thánda boni zaibói. Héndilla miyó kara, héndilla unóiye, furkare sánda goráil boóut dhilla bibínno torika loiyaré ítara báilliyó zane. Tóile añáráttu ehón híyan, híyanoré yó giya gorá foribó. Ar zere, zitará niki háñtiyar dóre no dóitto hoidé no, fottí zone dóregói. Dóille añárar ekkán dhimán ó fúañti fúañti raká foribó. Ítara dhimán honó fura goré no goré yían aijjó no fair. Lekin toóu Mogóittar bútore bóde military edda hottú genocide ICJ mazé kes óiye, ar edda hottú Mogé eén goijjé diye taráre brainwash goríyaré, tarár giyar bukor bútore gorí tarár sel maijjé de yían ekka ekka ót faiyé, yían bóut bála óiye. Ehón añáráttu zasé ibár mazé, tóile noóile nizor gó nizottú dóriyaré, hókkor jomator mazé nizottú nize dóriyaré añáráttu ki gorá foribó? Nizoré nize basa foribó, self defense, defense in nos. Ar noóite gile military goliyaré óileyó añáráttu giya átiyar sára zudi ót óite gile uitará de mari félar. Nizor gó nize dóriyaré nizor family basa foribó, diyan torika. Ar noóite gile nizoré nize ki gorá foribó? Zargúa teliyaré defense in nos gorá foribó, añáráttu mozbut ówa foribó. Military zetará golor hítara yó honó faida goríbo de no, Mogé añárálla honó faida goríbo de no. Al kuffaru millatu wahida. Tóile añára ehón, tóile faida de eggúa yó no goríbo de híyan de añára zani. Lekin tar mani óilde Mogé de añáráre ma dile baf no kólaibo, homaz kon military ye onar dhimán timán diyaré zudi honó dhilla ehér sisúa zudi dóriba zudi óite gile, homaz kon nizor family basibó. Kiyá ibá aijjó sorkar, uitará aijjó sorkar no bone. Hotá gom gorí buzí faijjó no zani. Bormar military endilla giyan óde ki fura duniyar mazé meçir loráir mazé tin lombor, sair lombor accíl. Ebbe héndilla self húmdu no Bormar military. Lekin hére kela héni uggúa therang hódibar mazé, uggúa thekkuar mazé, uggúa therang mazé 1200 military táke, thekkuar mazé 600 táke. Tóile itará 100 Mogé zaiyaré therang seng gorí félaiye hoilé iín tajubi mamela no, kiyá? Hére therang muziba asé Mog, lamattú zin asé Mog, hítara zasé mani ze zedin mariba edin utaráre hoói de féla. Hoói de féla baade asé tuáñra aiyó, añára fána de, buidbar din maijjé, fána din maijjé, hoiyaré kessú dhoóñr dhoóñr gorí ikká zagói, cúñço, inoré komon no de, uitará aiyaré sairé eçé to cúñço cúñço gine asé, Mog asé de ine ebule aiyó, ebule telifón, ehón mobailor zomana, teknoloji, eçé to aiyó, eçé to aile mari faribá, añára etunor mazé añára no zaiyum, en goijjum, on goijjum, en hoiyaré asé ehón cék hosto der de. Ín Bormar muluk otto aile, ine pelen le mariyaré hoddin uddá no raibó. Rekan pelen mazé cóor howan. Aijjó sóma háttano to sengoi no fari, hín uddá le félaibi ar no dekíba ni. Mariyaré zasé ceththa gorí félaibo de. Etolla onoráttu baidda gurur lesot dóri no faribá. Ibár mazé añáráttu faida hásil gorá foribó. Añárar activist ottu uggúa ówa foribó. Añárar zedún báiyain asé, beggúnor asé, defa anin nos. Ende háli tali de mari félaibo, dini baçiye kuli dóri, uikká dóri mari félaibo. Tóile sisubá dóriyaré óile homasor zan basa foribó, añárar family basa foribó, añár hotá eddúr. Lekin arekkán hoitó somot de hondilla. Tóile añárar faida óibo de ki? Híyan zasé añáráttu buzí fara foribó. Añárar faida hondilla óile buzíbo de, hondilla óile añáráttu faida óibo de, yían buzí fara foribó. Ar zetará no buzór, onorá gom gorí só, kaintú katará, thuimenan tará, Bangali lumiyo hoó de ibá añár decór mazé nái, añár decór mazé honó Ruáingga nái. Bangali to nái hoó de yába. Honó ikká tái no faribó hoó de. Honó yalóti sóse. Hoó de añára hoó de molloi aré tebile boi goi. Kiyólla tuáñrar loi kiyólla boibo? Tuáñrar loi tará kiyólla boibo? Tará to cókticali ói giyói. Tuáñra uzi uzi ó bazi. Héen hoilé ítara bazi hoilé to bar no buler. Military bulor dottor mazé añáráttu kessú demand diyaré añáráttu zasé ki gorá foribó? Hamoré luwa foribó. Ebbe demand no dilé dua. Ehón de háli, háli fuisa loi táile Mogé de mari félar. Noóile military kúli loi zargói. Hétte aró sisúa dóille bout faida. Mogor añáráttu aran thík raká foribó. Aran thík hoilé ín eré WhatsApp ma social media ma hoó no forer. Beggúnottu akal asé. Ar oinno oinno añára zedún báiyain ókkol, giya de asé musolman, oinno mikká ziín añára armi ókkol boinno musolman báiyain, aññí, RSO, RIF fólana de nam nodórir. Onoráttu yó, onoráttu ibá mazór gúla kélai dana foribó. Moóilla kure hoóde, onoráttu ibá kélai dana foribó. Beggún ettefak óiyaré. Hotá fúinno né? Ibár mazé onorá zodi faida hásil gorí nofaró, ibár mazé zodi onorá zodi ezzonor fisé ezzone tákot dóiti gilé, ezzonor fisé ezzone tákot dóiti gilé, ibár mazé onorá boóut bosóror gulami boni zaibói, dec hárai felaibá. Hétolla añárar activist ókkol óti, holomi óti, self defense óti, añárar báiyain beggún ek abas do, uggúa ói zagói. Hotá fúinno niya, decór bútore asé de iín keéngorí basaiyúm de. Añárar notija de, honikka dahái nofarir. Lekin, situation ibá añárar ki hoó? Létholla kala ibár mazé añáráttu koumolla, azadilla, millotolla faida óde héndilla ham goríballa buli añáráttu ek ówa foribó, ek abas deya foribó. Fottí zon activist ziín asé beggúnottu gúmottu seton ówa foribó. Acá gorír onorá meérbani añár kilip lamba ór golló tóile mazorot beggúne zasé añár message cán faiyaré zasé, ó báiyain, añára beggún, añára beggún musolman. Beggún din Islamor kalma foijjé de báiyain, añáráttu, e ottó ibár mazé añáráttu faida hásil hondilla óile, onorá buzóddo noní, 100 thiyar mal ainle 150 thiya di besile 50 thiya faida budi yián zanóddo noní, honikka nake dun no háir. Hétolla meérbani gorí, ibár mazé añárar activist óti beggúnottu Rohingya zedún asó beggún, ezzon ezzon loi yar zasé, age giyé din félai di, mumika sálla continuous, añára ettefakor sáte hái mari dite gilé, añára azadi faiyúm, añárar azadi dháke aiccé, meérbani gorí na ettefak noóiba, Allar waste beggún juri zaigói. Te óiyum, hás gorí Rohingya juwan ól zedún asé beggúnoré. Rohingya juwan ól, onorá sóiyi rastar mazé Allah diyé dé jan, Allah diyé dé maloré estemal goríbolla toiyar ó. Gollor rastar mazé estemal nogoríba. Allah tabarak wa taala kiyamotor maçor mazé e juwani boc yiánoró hísab loibó. Toré ekké de aññí juwani dilam, e juwani tui hoçé háçaiyós? Tui gollor rastar mazé estemal háçaiyós, ki sóiyi rastar mazé háçaiyós? Etolla bóli onorár hañsé abzur gorí maf sair, onoráttu átot dóri, foót dóri. Arkanor zobinor azadi Rohingya juwan ólor gulir matát, Arkanor juwanor azadi onorá juwan ólor laçir matár mazé, Arkanor zobinor azadi, Rohingyar azadi, Rohingya juwan ólor bondukor matár mazé. Etolla bóli zetará juwan ól asó, onorá Arkanor zobinoré azad goríbolla, Rohingya maa boinain baf báiyainnoré zalemor zulumottún halas goríbolla, onorá sóiyi rastar mazé hái maribá bóli acá gorír. Nizor iman, nizor rokto, nizor ei juwani, olfo olfo duniyabi hudún cis loiyóre, olfo olfo thiañ foicá loi, batel ólor torikar rastar mazé fori, onorá besakina nogoríba bóli acá gorír. Yar baade aññí zedukkún Rohingya maa boinain baf báiyain asó, onorár muháteb, onoráttun zarár góror mazé juwan báiyain ól asé, onoráttun cóhidor maa, cóhidor baf boniyoré kiyamotor maçor mazé házir óito mone nohór néki? Onorá dilor mazé kiyamotor maçor mazé cóhidor baf, cóhidor maa boniyoré házir óibolla beggúnoré toufik dan gorouk. Yar baade zaiyóre aññí uitarár muháteb óiyum zin alem ulama ól asó, mastor ól asó, onora sirif mastori loi boi no táikko. Onora sirif Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi, Abu Dawud Córif loi boi no táiba. Ze Abu Dawud Córif terfalor bacár mazé taalim, ze mastori terfalor bacár mazé taalim. Ei mastori terfalor bacáttun hálas gorí Arkanor azadir kúcbu loiyóre iskulor mazé foráibolla arzu honi nái néki? Buhári Muslim Córif, قال الله قال الرسول, age zendilla Arkanor zobinor mazé rait din taalim dila, héndilla taalimor ekkán zobin azad goríbolla beggúnottún mone no hoór néki? Acá gorír mastor ól, alem ulama ól, ze zeddúr fari héddúr nize Arkanor zobinor mazé zan adde mal kurban gorí no failleyó, koumor fuainnóre nize nize mehénnot goríyóre Arkanor zobinor azadir hissá loibolla, Arkanor zobinor mazé zan adde mal kurban gorí Rohingya maa boinain baf báiyainnoré zalemor zulumottún hefazot goríbolla beggúnoré toufik dan gorouk. Yar baade zaiyóre añí ítarar muháte hoiyúm, ziín añárar atiyari guruf ól asó, onora nizor rokto loiyóre foriyar zobinoré hoto rongaiba, nizor rokto loiyóre foriyar zobinor fet hoto boraiba, nizor koumor Nizor koumor rokto loiyóre foriyar zobinor tirac mariba, nizor zan, nizor mal. Onora gurufor dhek no mari, tonzimor dhek no mari, héndilla nizor nizor cáttoré bad diyóre, beggún ettefakor filetor mazé ai, Arkanor zobinoré azad goríbolla erada gorí, nizor ekhlasoré Allahwala ekhlas foida gorí, nizor amaloré Allahwala amal foida gorí, Arkanor zobinoré beggúne Arkanor zobinor azadir kúcbu loibolla mehénnot goríba buli acá gorí. Onorár gulir matát Arkanor zobinor azadi asé, onorár gulir matát Rohingyar azadi asé, onorár laçir matát Rohingyar azadi asé. Onorá búl buzá buzí no táikko, onorá sóiyi rastar mazé estemal óibolla cesta goró. Ar ítarar muháte hoiyúm, zetará e social mediar mazé ham gorór, ó bazi ól, ó bodda ól, tuáñrar foót dóri, átot dóri, onorár beggún ettefak ói zogói. Onorár ettefakir holomor matár mazé Arkanor azadi asé, hoi faro né onorá? Onorár ettefakir filetor dostahánar mazé Arkanor azadi asé. Onorár ettefakir tibilor mazé Arkanor azadi asé. Onorár ei ettefakir awasor mazé Arkanor azadi asé. Aijjó kiyólla be-ettefakor uore fori táikki, búl rastar mazé fori táikki. Arkanor zobin, Rohingyar masum masum bacca ólor rokto loiyóre Arkanor zobinor tirac marer. Rohingyar nidoci bena kusuri maa boinain loiyóre nizor bafor foicá, maar foicá, nizor fuar foicá, Rohingya loiyóre, Rohingyar rokto loiyóre Arkanor zobinor ronga, iín onorá no dekón néki? Ar hotó foriyar háisor tikut loiyóre, foriyar zobinor mazé beçain kuwalaiyó, nizor zobinor tikut loi, nizor zobinor mazé lidari goríbolla arzu honikiyóttu nolar néki? Acá gorír onora beggúne buijjó buli. Hás gorí abar muhátob óiyum, e Rohingyar juan ól, onorar bondukor matár mazé Arkanor azadi asé, hoi faro né onora? Onorar laçir matár mazé, onorar gulir matár mazé Arkanor azadi, Arkanor azadi, azadi bácer onora dehón né? Etolla hoiddé, onora beggúne añí ki hoitó saiyí dé, ki buzáito saiyí dé, onora buzí loiba buli acá gorír. Allah beggúnoré zedukkún subject, tonzim ólor, zedukkún guruf ólor, zedukkún báiyainor muhátob óiyi beggúne buzíbolla, Allah tabarak wa taala beggúnoré buzíbolla toufik dan gorouk. Amin, summa amin. Incállah, summa incállah, ankorib Arkanor azad, Arkanor azad, Arkanor azadir kúcbu, summa incállah, summa incállah, summa incállah. Aziya Me macor 3 tarík, raitor 11ta 59 minitor mazé añí keda mosjidor bútottu hoóir, añí hoóidde hotár uore zodi onora aiyódde óile, incállah summa incállah Arkanor azador kúcbu fottí Rohingyar muke muke, fottí Rohingyar nake nake fuñi faribá. Allah tabarak wa taala beggúnoré ettefakor filet, ettefakor dostahana, Allah wala ehálas, Allah wala ettefak, beggún fottí Rohingyar dilor mazé dháli dibolla Allah tabarak wa taala toufik dan gorouk, foida goríbolla toufik dan gorouk. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.